mu bisanzwe iki kibuga kiri mu minwe y'umuntu yitwa Yohani Muvayo leta yamuhaye biciye mu mategeko mu nyuma rero twe kubera tumukorera tutezwa kuca tubaza abo bantu baza gucira ibarabara igituma barica ni wabatumye baratubwira yuko ari umuntu yitwa Cokoroko ngo yoba akorera mu biro by'umukuru w'igihugu. Hanyuma rero kuri Tempete murabona n'ahantu abarundi bidagadurira nibaza yuko ibujumbura aho basigaye ahantu ngo haki abantu bidagadurira ku bivyerekeye ivy'inkino no kuvyerekeye ivyo kwivuna inyota. Hamwe tubonye gutyo twaciye tubwira udutwara natwe. Nyuma rero no munsi niho habaye sinovuga ngo habaye uruhagarara bavyumvikanye ibikamyo vyari bije kumena amabuye hagiye birasubira inyuma. Twe dusaba yuko iki kibuga kubera ari kibuga abantu benshi bahurirako dusaba yuko atamuntu yoza kubaka ibintu inyuma y'amagori nimba afise impapuro zivyerekana yuko leta baramuhaye izo mpapuro azizane azitwereke ko twebwe turazi yuko gushika ubu udukoresha afise impapuro zerekana yuko leta yamuhaye ikibanza gushika hamwe iyo kimwaka.